Moni ntine Jackie, nde nkani yathu ya lero ikutitengera pa nyanja komwe ku Philippines. Ndiye inu tagwirani chakumwa tenticheze. Kodi munamvapo nkani ya MV Dona Paz. MV Dona Paz inali ship yomwe inapangidwa ku Japani ndipo inatumizidwa kapena inagulisidwa kupita ku Philippines. Inali ferry. Dona Paz inapangidwa ku Japani muzinda wa Hiroshima pa 25 April 1963. Koma inagulidwa ndi anthu ena amene amaigwisa ntchito pa nyanja ankaicha Don Supilcio. Nde imagwira ntchito ma 1970 zakuti pa nyanja, koma inapeza kuti mu June 1979 inapsya kwambiri kuonongekeratu mpaka anaipanga decommission. Ena atayiona kuti inde inapsya koma mwina titayikonza, ena so anaigula nkuneyota ayikonza. Mu 1979 anayikonza ship ichi nkuipatsa dzina loti Dona Paz. Inapita ku Philippines Island. Nde route yomwe imayenda imachoka ku Manila kupita ku Tacloban. Ku Philippines kuna Kasindi Island kuli nyanja kwambiri madzi, uneyota amagwisa ntchito nyanja kapena maboti, maferi, mashipi ngati transport kwambiri. Nde mena anayimanga kuneyoti izinyamula 2,324 tons. Inali yaitali 93 meters. Maximum speed yake inali 37 kilometers per hour pakati pa nyanja ite. Komanso anayipanga kuti capacity yake, total number ya anthu amene ikuyenera kunyamula maximum inali 1,518 capacity yake ite. Komanso anthu ogwira mu ntchito 66. Nde inali yaikulube ndithu. Pa 20 December 1987 Dona Paz inanyamuka kuchoka ku Tacloban kupita kuti imapita ku Manila. Imayena kuima pa malo otchedwa Catbalogan, Samar. Captain wao anali bambo otchedwa Eusebio Nazareno. Inanyamuka 6:30 mamawa, imayena kukafika next day 4 koloko mamawaso. Itakwana 10:30 usiku, anthu ambiri anali kugona, anali pa Tablas Strait mnyanja momwe. Anapezeka kuti ati pa nyanja panali bata, panalibe vuto lina lililonse, anthu ena akugona. Amene anali akuyendesa shipi pa nthawi anali munthu mmodzi, crew yonse ena amacheza marumu, ena amamwa mowa, koma munthu mmodzi ndi amene amayendesa, ena anali akugona. Panangopangika ngozi mosadziwika bwino. Dona Paz inapezeka kuti inaombana ndi shipi ina yotchedwa MT Vector. MT Vector inali oil tanker, shipi yake tanker ya mafuta. Inali itanyamula 1.5 million liters of mafuta iti gas plus analiso ndi gasoline, atanyamula mafuta osiyana chodzaza mafuta. Njomwe anaombana nacho. Ndanangoti kungombana nthawi yomweyo Vector ija kuphulika. Nde moto uja nanga si mafuta anaphulika, mafuta kugwera m'madzi, mafuta ena anagwera mu shipi mu Dona Paz ija, anthu akugona, crew ikugona, anthu anangodzidzimuka kumva chiphokoso. Nthawi yomweyo moto sono vuto lake umayaka mu MV Vector, mu MT Vector, komanso uyakaso mu Dona Paz, komanso umayakaso mu nyanja. Ndi anapeza kuti anthu ena akudzidzimuka akuyamba kuti athawe. Mu shipi muli moto, koma kuti athawire panja mu nyanjaso muli moto. Ena osatha kusambira, zinthu zambirimbiri kungokhala chipwirikiti. Ena akuyamba kuthamanga kuti ayang'ane kumene kuli ma life jacket, kupeza kuti ndi mokiya momwe munali ma life jacket palibe kiyi wina aliyese. Ena kuyamba kuthamanga kuti kapena ma life boat, panalibe ma life boat. Panangokhala chipwirikiti. Anthu ena ananguyamba kudumphira mmoto momwemo mu nyanja kuti bola mu nyanja mwina muli chance yopulumuka kusiyana ndi kukhala pa shipi ponena kuti mupya musanduka phulusa. Panalibe ulo munthu mmodzi gulu logwira ntchito limenemo anthu 66 amene analipo, amene anachita take lead kuti kapena pachitika vuto anthu 10 tipange chonchi, anthu tilowere uko apena titani. Ati panalibe ulo mtsogoleri aliyese, kungokhala mess. Panalibe zoti pali captain akupereka ma orders kuti anthu titere, aliyese wina uthawira kwina uthawula kwina akuyaka, ena akutani, chipwirikiti chokachoka. MT Vector pamodzi ndi Dona Paz zonse ziwiri zinamira. Zinapita pansi mpaka zinakafika 545 meters pasi pa nyanja. Panali shipi ina pafupi yotchedwa MV Don Claudio yomwe imadutsa.
iwo achana adzaona kuphulika anaona chimoto chicha ndi kukhotera konko kuti akaone ngati akathe kuthandiza, koma anakafika kwa after 1 hour. Anapezako anthu angapo akuyandama, koma anthu ake anapezapo 25 yokha amene anawapulumutsa. Ati anthu amenewo anali oti agwira suitcase kungodumphira m'madzi muja nkumayandama mwina pa suitcase kaya anyamula chithabwa onena kuti mwayisana tani sanagwere pamene pamayaka motowe. Ati munthu wina amene anapezeka ndi mwana wa zaka 4 akuyandama atagwira china chake, koma anapeza kuti anapulumuka. Anthu onse kugwira ntchito mu Donna Paz 66 onse anamwalira, palibe mmodzi amene anapulumuka chifukwa kuti amadumphira mmoto. Tikozonera kuti amadumphira mmoto suti amadumphira madzi anali akuyaka. Ati zinthu zake zinayi zosalongosoka zokha zinatenga 8 hours kuti anthu pamtunda amve kunena kuti kwachitika ngozi ndipo mu nyanja mukuyaka moto. Nanga tisayiwale inali December 1987. Opanga investigate ananena kuti chomwe chinapangisa kuti ngozi ichitike chinachonena kuti palibe amene amachita monitor amene amagwira ntchito mu Donna Paz. Akapteni ndi gulu lawo logwira ntchito anali mkati amamwa mowa akucheza, anangosiya munthu mmodzi kuti aziunikira panja. Atena anali akuonera mafilimu. Vuto lina chomwe inamirira msanga kwambiri ndichonena kuti inanyamula anthu ambiri kwambiri. Donna Paz tinanena kuti inali ndi capacity yonyamula anthu 1600, koma pa tsikulo akuti inali itanyamula anthu odutsa 4000. Ndi inali yonena kuti ili kale overweight, ikulemera kuposa amene ikuyenerera. Ndi anthu ambiri anapezeka kuti anafa. Pa dziko lonse lapansi palibe anthu amene anafa pa nyanja ambiri nthawi imodzi ngati amene anafa pa ngozi ya pa Donna Paz. Chomwe chinalakwitsa kuti ngozi yonse ipangike inali MT Vector. Tanka ya mafuta akuti wani sinali mu condition yabwino, ngakhale nayonso ship ya Donna Paz sinalinso bwino. Akuti Vector yo inali yoti captain anatopa kunena kuti zinthu sizili bwino. Shipi ukufunika kukonza, palibe amene amakonza, amangoziyang'ana. Eni nthawi imeneyoyo akuti tankayo inalibe ndi radar yomwe simatha kuona kunena kuti kuli chinthu kutsogolo kuchandi, amangoyenda achiyende basi. Chilichonse chinali choti basi zosalongosola zopanda dongosolo mpakana mu tankamo anthu osogwira ntchito anamwalira, anapulumuka pa anthu awiri okha. Ndi akuti pa ngozi yonse ya MT Vector panamwalira anthu 4300. Ndi that's the highest number ya anthu amene anamwalira pa ngozi ya pa shipi pa dziko lapansi nthawi yoti kulibe nkhondo eti angasini mashipi ena mamira nthawi ya nkhondo. Ende mumadzimo vuto lake linoti anthu ena amati akadumphiramo munali mashaki, muli moto, kumira kumene panangochuluka zochitika, zinachitika usiku, anthu amagona, palibe amene anali prepared kuti pachitika china chilichonse choopsa. Imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ya MV Donna Paz ya ku Philippines. Zikomo kwambiri.